Ahanba maktada Salai Story Channel gi mahut senduna panthoi mangang na mayambu taram na okjari. Ngasi su Cheng Meetei gi funga wari ama mayam gi damakta puduna lakjari. Wari asigi maming na Marou Leiba Laigi Esing. Mathai thai na matam amagi wari ni. Leibak amagi Cheng na ikoi koisinduna Leiba khungkang amada masanupa akan mangagda pokpa lairaba imung ama leirami. Masanupa mga dogi maming na achauba, ayangba, akanba, angakba, amadi aroiba kaurami. Nong madi masil manamoy mga ado wa amatanarami. Mapana. Kari wari no ne. Aigi isanupa mga sina ngasipun na pamina duna wari sanariba sibo. Mama, nang bukangbra ne. Nasanupa sing sina sanariba wari sibo. Kangza laksa deda. Tabak sufam no fam leita basida kari no wata nari oiramni. Kari gi tabak sufam no fam leita bono da mama. Moy masin manaw mga na butaw gi khalabadi tabaki tabak ngaktani. Moy na suning dadana tawribani. Nasana pa sing sina taradi ne nangak samdo methat rakhini. Kari gi metoiba. Aina hari basibu chumdrani mama. Nasa sing sibu tabak suda barani he. Nang nanganglib wado ba? Kari dabu surage. Moy mga na tabak suraga bo. Ay koy na huzik pa ba? Asuk yam na waki gadrani mama. O ay koy na wari si dine. Isa na nate. Noy napado na ne. Nupi loon dana manghanda halamba mayam dugi. Aduga moy mapana zwar sana dana. Tadoki ba manghan kiba mayam. Migi ton silamba mayam do. Sing na bohot na badugi su. Kyan tare ko huzik diya. Maka tara koro haibane. Taning de ko. Nang ya patta binubini nang. Nang lauram da na isay. Manglaba. Kai da siyali no. Ngay kuwo. Wari sana kise. Wari sana bada. Kabay chegap to pai jodi. Yadro mama nang. Aroy ba na? Ay ko imaga pawaga na tawisina. Karino mo. Asaw ba na? Pawaga imaga sibo. Karam kanda gian tarakidoy no ne. Angak pa na. Angak pa ni ko. Eko imaga pawaga sa. Imana makuta kabay siya ka pairaga tanari. Aduga pawa na kuday na may sa pairaga chili. Angak pa ni ko. Imaga pawaga sa. Ayang ba na. Imaga pawaga imataw si dabo. Eko imanga na matam kari yung tadok tunan sa si Hari ba sibu. Yadaw riba ni taso. Yeng lasi. Adubu chatabadi yaroy. Ipa ima sina duna leirabadi. Ekoy nangi tungi punsida. Awaba ama haibado irakani. Akan mana. Mani taso. Aduy mathagda. Imaga pabagasa. Angang masasu nate. Yamna solaba sukoyji. Aduna ngasi ekoy mga na hairiba tabak sa satuna. Laibag amuktang yeng durasi. Pari adudi. Ekoy ne. Ipu mangbaga. Aroy boy na, amuktanga unaduna wari sarasi. Aduga ikoy ne, lagliba ning thawkaba namit asida khongsalasi. Aroy ba na, taso, ipu mangmado, hausi adum unarubadi kari kai. Hoy ne, adusu kai dine. Adula, ikoy mga hekta salaga, ipu na hairiba wari singdo, asamba magla haibado, hekta hanglurasi. Masil manaw mga do, ipu mangba hairiba, Jahi sama hena punsiraba, amay ba hanuba adugi mayum dalaglami. Laira pa masil manaw mga si. Ay ginagta mong laglin eh. Adudi, mo'y mga si. Ay giwada, tazarida na. Parida. Ay na jahi kaya daging ay jarak panumit ado. Yorok leda na. Hay hanubi. Naha mga si, amok lai hey. Moy masin manaw mga asidine. Nahani. Aduso, akan mangakta. Aduna moy mga na. Ay na hariba mapam asidabu. Hekjang nga ba? Hekjang mangamlabadi. Ay gining basay tungi hey. Ado, ay na sumay na hayraga. Mapam aduda taki bami amata. Nga si faubadi. Hinglaga halagpa. Amata di yaudri ko. Karigumba. Moy masil manaw mga siso amuk halagtrabadi. Lairaba mama mapasay
ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯔꯅꯤꯗꯀꯣ. ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯏꯄꯨ ꯏꯄꯨ ꯂꯩꯇꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯏꯄꯨ ꯍꯥꯎꯅꯦ ꯏꯄꯨ ꯂꯩꯅꯦ. ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯆꯪꯉꯧ. ꯑꯔꯣꯏꯕꯅ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯃꯄꯥꯟꯗꯩꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯟꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯑꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯏ. 이쁘기 이몽시보 까리 떠오르긴 에로이바 캉디 이부 붓기 이몽 했다 말래. 떠오버부디 이쁘는 하오이링이다. 나복도 농시 이만드나네. 나복나 시라바 파오바 마기 사루 빨랑수 타와이도수 아이나 파라가 로실라가네. 이엄시다 아dum 타담미. 아두다 나보기 타와이드나 이쁘기 용기 마옹 마다우세 빠암데나 마기 아빠암바 마옹다 카라 셈도키바 아두나니. 생브라네 이쁘나 하이시보. 생브니네. 타자다브로. 타자드러가나 이행게로 하우직. 야리 이쁘 꼬나 이행자라게. 아싸우바나 이쁘 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯜ-ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯉꯥꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯁꯦ ꯏꯄꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯤꯅꯦ ꯏꯄꯨ. ꯏꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯖꯔꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯑꯀꯟꯕꯅ 이쁘기 와두나 아생바 오이람다두나 아이코이 이슬리나우 망가세 아렘바다 와할라바디네. 이쁘수 이쁘기 누비 아보기 타와이드수 야우나네. 짜름더 메탈레 강우. 하 까리 하이바 건바. 아싸우바나 이쁘 그쇼 하이바 나테다. 아건바 낭왕앙락히누네. 아도 이쁘기 와도 아생바 오이라바디 마파마도 아이코이다 딱비로네 이쁘. 아양바나 마팜두부 이쁘나 하이비라바디 마팜도 다나 양나 헥다 ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦꯅꯤ. 이쁘나 하이리바 와리싱두디 아생바 아쭌바 ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯤ 이수사. 노이나 타자드러가네. 나복 발라가 와서 와삭게네. angakpani 이쁘수 시크라바보도 발라가 와삭라가 까리 까나도이노. 아두 나타바 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯏꯄꯨ. ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯪꯅꯦ ꯇꯨ ꯑꯥꯗꯩ ꯎꯄꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯎ. ꯏꯄꯨꯗꯤ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ. ꯑꯣ ꯑꯥꯗꯩ ꯑꯃꯟꯕꯁꯦ? ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯨ. ꯁꯤꯗꯤ ꯎꯐꯨꯜ ꯉꯥꯛꯇ. ꯏꯁ ꯃꯤꯔꯥꯡꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯊꯨꯔꯤꯅꯦ. ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯇꯕ? ꯅꯕꯣꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯇꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯂꯕꯅꯤ. ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯆꯍꯤ 50-60ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯁꯨꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ. ꯑꯉꯛꯄꯅ ꯏꯁ ꯉꯛꯄꯅꯤꯍꯦ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ. ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯪ ꯉꯛꯇꯧꯕ. ꯑꯀꯟꯕꯅ ꯁꯦ ꯏꯄꯨ ꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯒꯦꯀꯣ. ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯑꯝꯃꯨꯗꯅ. ꯑꯉꯛꯄꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯡꯒꯦꯁꯦ. ꯍꯤ 서루 ꯄꯣꯂꯥꯡꯅꯤꯅꯦ 시대 야우리시대. 아로이바 예응을 라오더나 능 아사이 타자다부도. 아로이바나 마시기 하누바시디 베라기 하누바니나. 아짜우바나 아도이부 우푸시디 제이 흠푸묵 수리 속다바. 아두고 부어시기 마능시디 어떡나 난크레다. 아두가 서루 폴랑 아시나 까나기노 이부. ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯅꯕꯣꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ. ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡꯁꯦ ꯁꯦꯡꯇꯣꯛꯏꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯕꯣꯛꯀꯤꯅꯤꯅꯦ. ꯉꯥꯏꯈꯣꯀꯣ. 시다 레레. 아건바 나보기 우부세 아묵 컴질라가 하나기 마팜다 아묵 탐루죠. 아두가 나슬나 나오네. 아이나 빠이리바 제에세 예응룰라. 아이 마팜 마도 딱비라게. 아건바나 하나기 마팜다 탐라게고 이부. 호이네 하나기 마팜다 아묵 탐드라바디 능 나보기 우부도 너희다 뿌라게 하이브로. 아두가 네 우부도 마쿰 째나 쿰라무고
Natrabadi nabokki saru polangdo hore lahingda tholaaga jagoi saasena amuk hairakani. Ipune ngangthorpa wasinane achaubana kari cheno ipuna hoji hariba wadubo laune noi mangamak laune hey she tu che asida aikhoina leiriba leibak asigi mafam khudingmaki leifam mafam jaga loina yauri tu shigi mafam ashina aikhoina hojik leiriba mafam ashini aroibana aikhoigi leibak asidi chinggi chingngakta ni ne aduga sina kari oidano ipu shina patni aikhoigi leibak asigi khwaidagi phajaba patni ayangbana ipudi loina khang leiramine ado ipubu aikhoigi leibak asigi mafam khudingmakta chatlurabro aduga ipu sina kari oidano aina chattaba mafam amatta leitrene aduga sina ne aikhoigi leibak asigi ningthaugi konungni angakpana aikhoigi su ningthau leiba oireko sisu angakpani leitradi kaino ne hey aikhoigi leibak asei ningthau ma nangak shelibani ne ningthau leitrabadi atopa leibaki mi singna aikhoigi leibak asi laukiroidro hoi adubu noina khun asidagi hendaba ining thauna aikhoigi khungang asi lei haiba khangdabagi watani asaubana yam chumi ipu ado ipu aikhoina chatawriba mafam sina karewaidano madu hana amukta takpiyuni ipu hoi tu ipu na koishinduna thamliba mafam asidani akanbana chinglon mapan se langadoriba aduga mafam asina karigino imamam sina ulibadi ipu chinglon mapan asi hek lanbaga masigi chinganigi karak chawraba lokchaw asida changadabani aduga ipuna haiba shana lupa mayam ama haibado loina thengnaragadabani mafam asai leibaga sigi miyoi kana amatana khangde khangduna chatlabasu hingna halakpa nate kana mata changba ngamnade haige tawbani ne hei ching yamna lanbado adugi wadana ipudi mafam asida chatlurabra kamaina haini shidi aiga chatminaba imanaba singdo mafam asida loina sihauraga ai khakdang hingduna chelakpani she akanbana kaidawre ipu tumina lebirabade ipu se khoida wa amalot pamangkrida karigi wa lot tawri non hei aduga amana ipu ne mafam asida chalure adubu sana mayamda puraga chinglon mapan silalaga yomda amuk han halakpa ngamdabadagi sana singdu hunjek lamlaga thawai hingban hena fai khanduna ipu yum asida amuk halakhibagi wari ni ne angakpana angakpani sana puba wayana loina mu hunjek lami haisibu adu taso akai manga sibu ngasi jatoiro hayeng jatoiro ngasi di jatkumsi ima pabada wari saramdaba yaroi aduga ikhoina halakriba phawba ima pabagi chanaba thanamdabasu yaroi ana ayek yaroklabasu yengsinbinaba mi ama thanamdabasu yaroi adugidi waganune ipuna ne noigi ima pabana chana thaknabado pirage aduga ana ayek yaurabasune yengsinbinanaba aina mi thaganida adugidi noi waganuko aroibana ipuna ne mi tharabasu aboki saru polangsidadi thabiganuko ipu hai ipune isha sholabasu wakhaldi mangdriko aduga ne asauba noina mafam asida yauduna noigi apamba sana lapa singdo lawba matamdane ipugi pot ama kaktangdi pubira uko madugi pot to pubira abadine ipu shirabasu yare hei kari po sanone ipu na hairibasina chumlabadi ipu na pamlibado aikhoina soidana puraki ipu ayangbana
Kari posang no ipu. Kaya mo yam na chawba sana no ba. Sana ga na teda. Siram dai sidane ai sana ga pamjade. Mafam madudane ifut ani thengnagani. Ifut amadine ising yamna luba yamna hawba ising oigani. Noina waraba kanda ahawba ising ado noina thakjanabane soktuna pujaro yamna hawbani. Adugane ifut amadugi ising adudi yamna namthiba apumba fattaba ising oibani. Madugi fattaba apumba ising ado ipugi kharakak soktuna noina silna naw masing shuna amamam hek paibiro. Yamdrabasu kaide kitang oirasu yai. Tawbadabu pudi pubiro. Isingdo pen amukta yengjaragane ipu naboki manakta chajakhrage. Mai manga aduna karigino ipuna sana su pamdaba aduga aruba ising adusu haidabida fattaba apumba isingdo aina pubiro hairibasibo. Aduburo nabong ni hinglingaydane anaiba apumba ising ado amuktang oirabasu yengjage. Kari maramgi pumlibano haina yam toina ingonda hairamba. Aina su hoi yenghange na hairaga adum yenghankidana nabokto adum sikraba haibatare. Adubu ngasidi thauna faba akan manoi manga na chatpasida nabokna pamjarambado sikrabasu naboki thawaida amukta utke tawbanida. Aroibana ipuna hairibo wasibu maram mama isa asadida. Asaubana hoi ipu adude ekhoi ipugi mafam takpasi asimade ekhoi pujakhrage aduga aboki ising adusu ekhoi pujaraklage. Inausa ekhoi yumda halasi aduga hayeng khongsatki sem saurase. Ngai khone she ipugi jaksangda changlagane Cheng bora ama thangduna pukho namaga napaga na saja haunanaba. Akanbana ipu sina asuk ahal oiraba phawba kaigi Cheng bora nune masa masusu amata leibusu nate. Ipu se isam chamba hal natena hainariba se chumlamba tai. Asaubana alude ipu nasu ekhoi manga chacharukhige ko. Hoi mai pakna asway angam yaudana ipugi ising adu puduna yumda amu halauko. Karigumba moi manga sina Laigi aronba Marou Leiba ising adu puduna lakpa ngamlabadi ay sun ha amuk oiragani. Aduga ay nupi busu amuk hingkat handuna ma ay anaw bumpok amada nungay na hingba yaragani. Isa su yaw ba yaragani. Hanubigi thawai na nang na adumay na hayrikli base kuidik ko hanuba. Ish khangin he hanubi ay di nang laytabra bo ay ne nga sa ay dagi sida adum lay ni hanuba. Aduga ne nang na angang singda oidaba ngang libado karigino aduk tamthikraba mafam aduda chatlure sana purakpa ngamdana halai kaina hairidi. Hydrabadi naha manga do aigi wada thazaroi doribanine. Aduga aina mafam aduda yaudana halakhibado nangi maramdagi natrane. Nangna aiga sanaga karine hena lui haina hanglakpadagi ai nangna lui haina halakhiba natro. Karigumba aina mafam aduda yauramlabadi sanasu aduga sida ising adusu puraklamgani. Aduga ne aina moida hairibadasu achumba wadi ngaktanidana. Karigumba moina thauna fadana sana singdu puduna halabadi moishu nungaijare. Nang su amuk hingkat handuna nang naha oina hingminaba amuk yadro. Wakhaldi nungairi ne ha moi manga duna chatawriba mafam ado isam chamba mafam nate ne. Maduda chatkhiba taibang mi amata ngasi phawbada hingduna halakhiba mi amata yaudriba mafam ni hanuba. Nang su salamlabadi siramlani aingondagi hana. Aidi siroina mafam adugi maramda ay loina khangi. Aduga isingdubu phanglabadi ay sukshi shiba sunairi doribani.
ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯅꯨꯕ ꯅꯪꯅ ꯅꯍꯥ ꯃꯣꯏ ꯃꯉꯥꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎꯗꯣ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯖꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯉꯥꯗꯣ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯉꯥ ꯑꯗꯣ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯖꯔꯦꯗꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇꯤ ꯀꯌꯥ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯇꯧꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯕ ꯀꯤꯗꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯗꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯍꯦ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯏꯅꯦꯍꯦ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯒꯥꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡꯗ ꯃꯤꯔꯥꯡ ꯊꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯅꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ngasi numisi mahawkre. Aduga nonganbagi numit thokdringay ayu anganbada masil mana moy mga ado mamaga mapaga da khoiram jaram laga hairiba sana thokpa laigi aron mahammaduda khongsalami. Numit kaya ni hawkre. Mamaga mapaga do masanapa mga na yumda amuk halakpa ngaiduna macha mga na chakkiba maikay yengduna lehawrami. Aduga ipu mangbaga hanubigi thawai duga so moy mga na Laigi sida ising ado purak pangay hawri. Somda na masil manaw mga do jinglon mapalado lanbado awaba mayam ama mayok na rami. Adawa thawna pa ba akan masil manaw mga oiba na jinglon mapalado lanthok lami. Ayang ba na? Yang di yang hey! Ay gisli ng mga se. Waang laba jinglon mapan silang thokiba kangaw di mi. Tawa tabo namit masing di kangre. Aroy ba na? Ako'y isa na thang na ba yauri bro taso? Achaw ba na? Akan ba? Nanawa to ba si chak lang mamari? Nang bo, cha na ba yauri bro? Taso, ngahan hat ba sa ayay ba to? Mayam mo may yauri da. Aroy ba? Sese, charo kara. Aroy ba na? Masigi sa sibu kari siya no. Untam ti kremi. Kanagong ba sa mami oiram na din niya? Sa asina, ila-ila na hat kradam ni. Asaw ba na? Mani aroy ba? Nang nahay ba do? Ado inaw sa, noy ngahak-ngahak pothan na ro. Aduga mong tiyan na ba daw si? Si Daydi, ay ko'y pothan ro idam ni ko. Angag pa na. Taso, kaya buwali ba gini mapamo do? Yamnak na layra ba nine? Ado na tsaga da ba sana ro? Aduga ngahak pothan na ro. Masil manaw mga do, ngahak pothan na raga. Laigi aron mafam aduda amuk khongsalami. Masil manaw mga adudi mafam adugi khudong thigadaba singdu khangjadabanina harawna sumsang silaglami. Achaw ba na? Ngay ko inawsa. Kari turel no sidi. Isingbu chenthabagi mahutta chenkhalagli basina. Inawsa section siko. Aduga aikhoy laibu khoiramsi. Ima ipabu khoiramsi. Aduga khongsi thanglasi. Mafam ase Isam chamba mafam order ko. Aroy ba na? Taso! Atay do na. Hay, kaidarogin aroy ba? Ada, saru pa lang amatari ba si ubida bra? Atay do na. Ang mata natin eh, yami ni siya de. Angag ba na? Angag ba ni taso? Ising ase, hangka na siya labaso,
tauthbadi chumna adum tauthari taso mafam asida ta dun lariba saru palang singsi ekhoi gumba sana lobu lakpa mi ngak to oiramgani nang na haribado achum boy gani adudi ekhoi section siko adudi ising ase kumlase kumdringai da ising ase hana khujok ama kanduna taibang semamabu mabu hana khoiramlamo asum namasin manaw mga ado turel adu kumduna sum lakpagi iyay yaurakpada aroibado chawraba lairen amana khanghaudana yetuna umnabo hotnarami aroibana taso aigi thawai ungta kanbiyo taso angakpane punsida asmaina chawbulin imana popadagi thengnajarakthri adu boy khogi inaudi kandabi yarai iya hotlage he lin oigera lai oigera achawbana inausa inaw to basi kansi he aroibana taso noi turel asilan thotuna jakro ai hingana heba thajare taso akanbana aroiba se thanga sina khutuna chena payo to aduga linna do thillaga len thalo thauna hangano aroiba nayamba khoi reri taso noi turel asilan thoklamlo aroiba se ai pujarak lage madu yaroi ekhoi puna inawase kangadabani akanba aroibana noina kanni na wari sanaraga leiringai da aidi laire na yo tawren he ayangbana aroibase linsina yo khrani side achobana hai linsi hasin he aduga mapuk manung dagi inaw tombase lakthok mayamba singduna chawraba laiden adu halami aduga mabuk adu segai duna aroiba bu lakthoklammi adubu aroiba do pathai thabana halamle mayamba singduna aroiba nang nayamba ikhoi bu thadokuna chatlabrane oh mayamba ikhoi leina inaw tombase kanba ngam haudraba ko ayangbana aso hauji poi khoi kidokshi habano inaw tombase puduna yumda halasi habra taso asawbana inaw tombagi thawai yaudraba haksang si puraga yumda kari haridoribano ima baba ipu ekhoi maithire mafam adu yoramdaida inaw tombagi thawai yaudraba haksang si puduna halaena haidoribra akanbana asengbane tasauna hairibase ekhoi mai leiduna halabadi inaw tombagi thawai naso ekhoi bu soiduna warokini aduna sanadi budaba sukayate sana singdo inaw tombagi mongfamda mayang bai khoina soiduna kachine angakpana adudi aroibagi haksang asidi kamdowa akanbana mangde uriba nungzaw asida nga thaduna potha halamlasi taso sana leba mafamado kayang wali yawdawa khara khakta mangari ni nausa lao adudi ekhoi taptharo sitaso moi mari do khara amu chalaga achawbana ngai khoi nausa mangda chawrba sa ama kunduna leire angakpane punsida asumaina chawba nongshadi imana popadagi thengnajarakthri ayangbana karinoni taso nongsanabu samumuk chawbrane akanbana ekhoi wari tawbagi matam nate thangchena payo nongsa oigera lai oigera mangda leramba pumba hatladabani ngasidi achawbana adudi sa asi halasi ya masil manaw mariduna chawraba nongsa adubu hanaba honabada ayangbadu thawai manglammi aduga nongsa adubu su halami achawbana karino oiriba phibam sibo ipu mangba karigina nangna asuk kiyamna tamthiraba mafam asigi maramda sengna amata haibiraktribadi inaw ayangba nangna nawa tombaga lairam lenda ingna tikna leiramuko nayambadi inaw masing sudana di kongfam masi handuna yumda chatlaroi akanbana ayangba nang sumafam masida nayamba ekhoi humbung airamko taso ekhoi ki bandung se kyang wali bage
Akanba, Akoina Lady Wasina, Mafam Ashizane. Aduga Sana Lady Mafamaduna, Sidalere. Oh, other day, Banglap the laptre than a tasso. Angakbana Angakbaniko Punsise. Lyra boy Rambana, Hawaii Kubak the Haptuna. Tam Tira Mafamasi York Labaniko. Howsik inawa ni git Hawaii Mankre. Matang na kanagi amu oigadoriba. Asawbana. Howsik di, Akoy Siba Suga Yadrico. Nanawa ni git Hawaii Yaudraba Haksangase. Yum the Puki Gadabane. Pubangam lay the boy ragadi. Akoy Humsu. Inawa ni gimatung induna. Hawaii Taminagadabane. Akanba, Angakba. Nayamagitung ilaglo. Namit na nasingugo. Angakbana. Mafam masida. Tata dun layriba. Sharu polang mayamase. Sana adu pam dun lakpada. Hawaii taki bangak to oiramganiko. Asumna. Isilina way ko'y mga aso. Mafam masida. Sharu polang onduna layragadran eh. Tuminalayo angakba. Iko'y gimangda. Sa suman. Mi suman tawa. Aring posak amalay rehe. Cheshilo. Kulay chit na payo he. Agan mana. Ish. Taso. Masidi. Mi oy rabaso. Iko'y gumba ani mukwang chawin eh. Tuto. Hawali taso. Angakbane. Angakbane. Masidi. Shanate. Minate. Hingsabani taso. Hingsabani. Magi. Higat liba maya sidi. Singjang mukjawi he. Akan mana. Singjang mukjaw rabaso. Akiba po ka na angakba. Ako'y humana duna hatlagadabane. Atsaw ba na? Akan ba? Nang napanggal si Zino. Angakba. Nang hingsaba say mamitagalo. Nayamba. Hingsaba si mapanggal suntan na ba lausing doge. Hingsaba na. Tauna Leiba na pa ahum. Ngasi di noy ahumbo puktan na charga pothagi he. Gwere da mi chada bagado. Laire na kara yotki. No sha na kara chathoki tawdana. Aigi inagda amat de yorak pangamdrabani ne. Adu ngasi de aigi shu taibang mi ahum amadi tharak ledana. Asawbana. Hai apang mahingsaba. Ay ko'y say, laireng ganong sagaduna. Nang ginasinjak oy na ba, tharak pa natin eh. Moy anido hatok lumlaga, nang buso hatpalak liba nine. Yeah. Ay bu hatpalak liba ni kaina. Mi masa noy na siyo. Adu di, noy na hatbra, ay na chabra, yeng lasine ha. Angak pa na. Numit ki mangal, macit ama pang ba sida layraga. Thang nga sige mateng na. Hingsaba sige mamit asi, takhalake. Kuri na mana tawri ba sina. Meetei na hey. Iya. Asawa na. Akan ba? Tanja asi saring ida. Hot na si hey. Iya. Iya. Ish. Meetei na masidi. Ay soy na shiba tari. Takalaiba masiha na hot lagi he. Angak pa na. Hingsawa si di. Ay tam na siya silaglit na. Ado di. Chong silagat hanga sina. Hingsawa si mamita. Yakatin si lagi he. Yeah! Nang da hot lagi he. Asaw ba na? Akan ba? Nanausikan si he. Akan ba na? Hingsawa si mangaksam si. Yaktakak lagi he. Yeah! Kangbra. Angak pa na. Angak pa ni ko pun sisay. Asa iyam na chawbo hingsaba si show hatlabo ko. Ado bo ay gitawag asidi. Hingsaba si na shegay ramnida na. Tachaw. Tayay. Nanaw si hinglaray. Ado na noy ani. Sana ado lawro. Ado gani tachaw. Tayay. Ima pa ba do. Nungay na tambiyo ko. Nanaw iko'y humdi. Mapamasida. Ado lihaurage. Hayeng.
Tachauga tayaiga gi ichasingda makurai koi ahungi thona phaba wari singdo libiyugo angak paniko punsise wahai asi hairam naga angak pasu thawai thakirami mayamba chawbaga akanbagana angak pabu nushina konbiram laga sanali famadugi mafamado yawraklami akanmana ish sana mayam sidi tasau sibu mangdi nateko achawbana taibang oirabasu nayambadi sana singse kalakpa kaisu phawdrene akanba asuk yam khraba sana singsina nanauni pa ahungi thawaibu leiba ngamgadrane achumani tasau tingmuk wangna sana singsina pairabasu nungshiraba ekhoigi inaw ahumdugi thawai leibadi ngamlarani tasau adudi tasau ibani bu hojik kaidausi haibanu tasau sana sigidamakta inaw ahumna thawai thakibanina sana kharadi purase natrabadi inaw ahumna thawai thakibada arembada taduna toklagani hoi tasau adu tasau ising yauribra aide ising khawrangmana lore tasau ising di lairen ga nongsaga hingsaba aduga lanthengnabada loina haidoktuna manghawrene ado ipu mangbana mafam masida ifut ani leibani haibirakibadaine hoi tasau ibuna di hairakibani tu ada uribi ifut ani se shoiduna oigani lao ising si hana thaglasi aduga ising kharasu soktuna pukrasi hoi tasau ibuna haiba chumledana sigi simade ising si yam phase yamna lui aduga amasidi yamna sunai yamna sunamthi adudi aruba se thaglasi aduga anaibaduna ipu mangbagi khara soklaga pubikrasi asamna sawbaga kanbagana sana mayam ama asawa phi amamda hapaya ba hapchinduna yomsilami aduga isingduga puduna tholaklami moi anina tholakpado manawni pa angakpagi thawa yawdraba haksang aduna maya ika ka aduna lerambado ubada achawbana akanba inaw angakpasi ising khawranglaba maline law inaw angakpagine sana ase saruk bibiramse aduga ising ase yawm amatanga pithak biramse hoi tasau se tasau ising se inaw angakpada tasau no ina inbiyo kadai sida piro iyambagi angakpa nayamba ising inbige ko akanba ising ngasidi namthibadunine oh inaw angakpada aina ising namthibasi inbirabrane aidi ising onana tasau da piredana tasau ising afaba sida lere angakpana angakpani tasau hai akanba nayambana uribasibu mangla taibang lene he aisu gyan rade tasau angakpana tasau tayai mangnate taibang nine taibang ai hinglene tasau tayai tu ai kaisu tawdre adudi namthiba ising asi isam chamba ising oiramdredana ipu mangmana ising se khrata oirasu puduna lau haibagi maramde sigi oiredana akanbana masimakna asumbo oirabadi tasau ising ado amukta pibiro karaidano nangni ising ado puduna chatlibadubo karino akanbana ma tawribadubo manga kaktuna halaba asiba hingsa baduda ising ado pithaklibadubo angakpana karino tayane tawribasibo ai amuk sidoiro hingakpagi harawba phawba loijingai sida tasau hingsa base mangak samjinakre hogule tasau achawbana onthokpani dago akanba nangna tawribase angakpa thang payun hei akanbana aina tawribasibu karino ne hingsa badana
Aibu amuk thawai hapirabako. Noidi sana supurak ledana. Aduga thawai hapangamba ising aduso. Aduna takpadi noishay. Aduk haang na pattaba taibang midi nattedana. Matik mayay Leiba. Minung sisu chenba mi oiram ledana. Ay pele hey. Adudi ngasi haiba namit asidagi. Ay shay noigi minay oiduna. Mapam masida sana singsi senaduna leirage ko. Noy na lakning ba matamda laktuna. Sana singsi lo. Sida hidak ising asisulaw. Aduga tay thawai paan ba mi oigera. Sa oigera. Amat tadadi piroy hey. Nungay reda. Akan mana. Aseng ba ni hingjawa. Nang na haiba wasibo. Aseng ba ni akan ba. Mafam masida ay nalayrakli ba siya. Chahi chamanga hela ba ni ne. Adubo ay nasanalay fam dadi chang bayade. Ngak siyan ba di ay. Masi Laigi atang ni. Aduna mafam masida lakpa. Mi amata. Hingduna hankiba mata yaudri. Aduga. Thawai hapang ang basida ising ado. Mi kana amata kanghan gano. Noigi oy na tamjilugo. Asaw ba na? Oh, masina siyang ba oy rabade? Inawan nito so, amok hingkathan ba yari dana? Lao, akan ba? Angak ba? Nanawan nito, kanbiro siya. Masil manaw ahom do na manaw ni paan nito so, Laigi ising do pithak do na, kanbi pa tana. Nong sada so laire na do so kanbirami. Aduga hingsa bagom na, haraw do na. Masil manaw mo'y mga gimarup oy do na layhawrami. Aduga masil manaw mga do, sana sing do po do na, yung da amo halaklami. Asaw ba na? Inaw sa, kula sida, ay ko'y kaktanungay na layraga. Kula sige mising sina, waa na Leiba hay base, nayang ba di paam dibo. Akan mana. Aseng manita so, kula sida lay minariba miyam sina, waa do na layraga. Ay ko'y nanungay na Leiba hay se, yaroy ni. Ado na ay ko'y po na wamin na draba kanda. Ay ko'y po na nungay minadawri manita so. Ayang mana. Aseng manita so. Hausik di istilinaw ay ko'y mga na kula si baso nungay hen mangam lagada ba ni. Angag pa na. Mane. Aduga kula si baso yam na fazaba kung nga ma o hendo na. Laibak miyaw na masakhang ba kung nga ma o hen ba yari taso. Akan ba na. Inaw sing sinahari si at yung manita so. Aduga mingon dagi mipaltang na. Ay ko'y pun na kwa namin na doon na laymin na bayara ba nine. Asaw ba na. Ay gay naw singi wakalon sa kang ba dane. Nayang ba pili he. Ado di namit afa ba maying doon na. Kula sa sakon na bukan narasi. Laira ba imong so tamlaroy si ko. Masin manaw mga doon na hay bagi matong ina. Sa nasing do, kula adugi yung tong kuding da supirami. Aduga kula adugi miyam kapun na, lingzel mana doon na. Kula adubo siyam saba taw doon na. Yam na pazaba kula maso ahelami. Som na naipumang ba do, masason man na sat pasungam da. Masil manaw mga do sulak taba na. Hanubigit haway duga pangkatakan na doon na layrami. Noong madi asaw ba na. Ipu! Ipu! Ay ko'y halin na ipu! Ha! Noy ipugi manakta, lakti lakli da na. Ado, noy ni yum da halagtri ba say, tataruk mugdi syuram lani ni ha. Ado ga hausik da lai ba ba? Ay na noy ginungay na balambi siyo takpi ba? Ado ga ibo si wahan ba ba? Akan ba na? Wabra ni ipu. Ay ko'y ipugi manakta, suksang gutsang laglaro sira na kalamla ba nida? Ha? Ado na karige. Asaw ba na? Ipu na, mafam adugi maramda, mayek sing na loy na haibidabado, adugi ni ipu. Ipu mangba kumpam kang na tuminalay. Aduga mafam adugi lagi layrig ado, basil manaw mga da pirami. Aduga magi ising dubo ni sarami, ahal adugi mataw duda, asaw ba na taway hapangamba, lagi ising ado pirami. Ising ado hek pangbaga, ipu mangba na, magi nupigi sarupa lang ado da inbido na, laison karason do na, hanubigi taway ado hapsilami. Ikup karagi matungdadi, hanubi ado,
Masak matau yamna phajabi leisabi amagi saktamda hingkalaklammi. Uriba mataududa moi mangadi angakpa oikre. Aduga ipu mangbasu ising adu thakduna naha pakhang oiringagi saktamada olaklami. Aigi thawai oiribi nungsibi nang aigi mapung phakidraba nungsi panthungdo ngasidi nauna nungsi lambiduda khusamnana chatuna nang aigi nungsi panthungdo yaurasine. Hoi thawai oiba nangna haibata yazaragene amuk hana mapoksida. Isusa nabok aigadi ngasi haiba numitei achikpa mafam thiduna anauba punsi ama semlurageko. Adugane madugi laigi ising ado pangbida pithakpa pangthakta thakpasu yadabaniko. Thamoi sengdrabadine yong onba hui onbasu yawbaniko. Masil manaw mangana ha kari haiba ipo. Numit asiday hanuba hanubi anido naha onduna anauba punsi lambi ama santokpa chatkirami. Aduga masil manaw mga adusu miyamgi mateng pangduna yam nungay na inakairaksu yam na kunba mi amamam oiduna nungay na pankirami.